Bon, aujourd'hui, on va essayer de finir les exercices الباقيين بال acide base. Tout d'abord, l'exercice numéro 10. Je vais vous faire quelques rappels. لما نقول j'ai H3PO4, ça veut dire j'ai un polyacide عنده ثلاثة acidité. لازم نحط هودي ال espèces كلهم على ال échelle selon leur domaine de prédominance. مثل ما بنعرف H3A هو أكثر شيء donneur، يعني عنده ال pKa أصغر، donc بيكون côté acide le plus fort، وبعدين بنحط les suivants. وقلنا عندي H3A يعني عندي deux ampholytes لأنه عندي 3 H plus، وكمان إذا بحط هذا ال H3PO4 بالمي حيكون عندي 3 réactions de dissociation. فإذا إذا بكتب أول réaction de dissociation لل H3A وبستخدم ال Ka، حيصير فيني جيب ال concentration لل H3A en fonction des autres espèces. فإذا لما أحط ال Ka بقيمتها اللي هي ال produit H2A moins H3O plus على H3A، حيصير فيني إذا كان جيب ال concentration لل H3A اللي هي H2A moins H3O plus divisé par Ka1، هيدي حسميها 1. هلا بما انه عنده deuxième dissociation، فاذا l'ampholyte H2A moins بس يعمل sa dissociation dans l'eau، كمان حيكون في عندي Ka2 de dissociation، وحجيب هلا ال H2A moins بالنسبة لل HA2 moins H3O plus و Ka2. فإذا كل ما اكتب dissociation ل acide faible، هلا ce que je suis en train de faire، عم جيب ال concentration لهيدا ال acide بالنسبة لل espèces الباقيين من ال Ka. بما انه عندي ال HA2 moins هو ampholyte وبعد في H، فاذا عندي troisième réaction de dissociation كمان بستخدم ال Ka لإلها Ka3، وبدي اجيب ال concentration لل HA2 moins، excusez-moi، هون 2 moins بالنسبة لل A3 moins H3O plus و Ka3. فإذا كتبت الثلاثة réactions de dissociation، وكل مرة جبت ال concentration لل acide qui se dissocie بالنسبة لل espèces الباقيين. هلا ce que je vais faire، بدي احاول جمعهم مع بعضهم. إذا بيجي باخذ ال HA moins بقيمتها، je la remplace dans 2، بال 2 عندي H2A moins اللي هي HA2 moins ب H3O plus على Ka2. فإذا إذا حطيت HA2 moins بقيمتها ب relation 2، هيصير في عندي إنه H2A moins هي كمان en fonction de A3 moins و H3O plus au carré divisé par K2 K3. صار عندي H2A moins، H2A moins كمان هي موجودة بال relation تبع ال H3A. فإذا si je remplace H2A moins من ال 2 prime بقيمتها بأول relation تبع ال H3A، حيصير في عندي H3A égale à la place de H2A moins بدي احط A3 moins multiplié par H3O plus، وكان عندي H3O plus au carré فصرت H3O plus cube، قسمي Ka1 Ka2 Ka3. فإذا أنا هلأ شو عملت؟ عملت ثلاثة dissociations لل acide faible تبعي، كل مرة جبت ال concentration لل acide بالنسبة لل autres espèces وال Ka، بعدين جبت هيدا ال H3A بالنسبة لل A3 moins و H3O plus و Ka1 Ka2 Ka3، لما عملت remplacement لكل acide بقيمته. فإذا صار عندي هلا 3 acides تبع ال H3PO4 كلهم en fonction de A3 moins. إذا بطلع بال H3A بلاقي إنه هيدي ال fameuse H3A فيها 3 H بنصها. فاذا بما انه عندي هاد 3 H، لما عملت ال développement لهم en fonction de A3 moins لقيت فيها H3O plus à la puissance 3. ال A3 moins هي موجوده une fois بال H3A، فلقيتها A3 moins à la puissance 1، قسمة K1 K2 K3. فاذا en résumé شو بدي استنتج؟ لما كان عندي ال H3A فيها 3 H ال polyacide، وحده A 3 moins، لقيت بال formule تبعه A 3 moins à la puissance 1 و H 3 plus à la puissance 3. ال H2A moins اللي هي ال forme الثاني من هيدا ال acide فيها H2، يعني 2 H plus، فبلاقي ال formule هي en fonction de H3 plus au carré. فيها وحده A moins وفيها وحده A 3 moins، فبلاقي A 3 moins à la puissance 1. ال HA 2 moins بقيمتها également هي فيها وحده H، يعني H3O plus à la puissance 1، وحده A 3 moins، يعني A 3 moins à la puissance 1. هلا بلاقي كمان انه بال dénominateur في عندي Ka1، Ka2، Ka3، ومرة عندي Ka2، Ka3، ومرة عندي Ka3. كيف بدي احددهم هول؟ بيجي بطلع على ال échelle. Si je considère H3A، H3A حتتجزأ لكل ال espèces الباقيين لحد ما توصل نحطها en fonction de PO4 3 moins. فإذا لل H3A بدي أقسم ال A3 moins à la puissance 1 par H3O plus à la puissance 3، قسمي ال Ka1 محل ما موجود ال H3A أو ال H3PO4، وهي بعد حتتجزأ بال Ka2 وبعدين حتتجزأ بال Ka3 لتصير en fonction de PO4 3 moins. فعشان هيك بلاقي بال H3A عندي 3 Ka لحد ما اوصل لل PO4 3 moins، اللي هي مؤلفه منها وحده PO4 3 moins وثلاثة H3O plus، فعندي 3 Ka. بيجي بطلع على ال H2A moins، H2A moins، H2A moins بدها تتجزأ بال Ka2 وبعدين عندي dissociation الثاني بال Ka3 لحد ما توصل لل PO4 3 moins. فبلاقي بال formule لل H2A moins انه عندي وحده A 3 moins اللي انا بدي اوصل لها اللي هي PO4 3 moins، وعندي اثنين dissociation لو وصلت لل PO4 3 moins، يعني عندي اثنين H plus بنصها، فعندي H3O plus à la puissance 2. وال Ka اللي استخدمتهم لو وصلت لل PO4 3 moins هن pKa 2 او ال Ka 2 وال Ka 3. بال HA moins، HA moins هي اخر couple، يعني HPO4 2 moins، فلتوصل عند ال PO4 3 moins عندي dissociation وحده وعندي Ka وحده اللي هي ال Ka 3. D'accord? Donc, si j'ai un polyacide, هيدا ال polyacide بقدر احطه en fonction de concentration لهذا ال polyacide، بقدر احطه en fonction des espèces اللي هن مألفينه و en fonction de Ka selon هو كم مرة عم يعمل dissociation لحد ما اوصل ل dernière forme منه لهيدا اللي هو ال tri base تبعه، par exemple مثل ال H3A. D'accord? Vous avez compris? فهمنا ال relation اللي عم بخلقها؟ Oui. ايه. بتعرفي لشوي للحظة وقع قلبي يكون الانترنت واقف وانا عم بحكي لوحدي. لا لا. OK، هلا بدي اعطيكم 2 minutes، كل واحد قدامه يعمل لي نفس الشيء pour H2A، يعني يعطيني la concentration de H2A en fonction des espèces اللي مألفينها، يعني de H et de A2 moins والكآيات، ونفس الشيء les autres espèces de H2A. اللي خدوا بس بدكم 1 minute et demie، pas plus. دكتور ما سمعتك، قطش الانترنت. عم قول انا حليت ال cas de H3A، اذا بدي اقول لكم بدي H2A، ال H2A بدي تعطوني اللي هي ال H2A وال autres espèces اللي بتتجزأ منها وال autres acides اللي بيطلعوا منها en fonction ال espèces المؤلفة منهم هي ال H2A. خلص دكتور. C'est bon؟ ده أقل من دقيقة. Oui, même pas. هلا إذا باخد لكان ال K تبع ال H2A pendant que la vidéo arrive. Voilà. إذا عم باخد ال H2A، ال H2A هي H2A، HA- et A2-. فإذا لما بدي أكتب ال H2A، ال H2A هي فيها 2 H، يعني H3O plus au carré، فيها وحدة A2-، يعني A2- à la puissance 1. ال H2A بدها تعمل deux dissociations لتوصل لل A2-، فإذا هي قسمة K1 K2. وال HA- à son tour، HA- فيها وحدة A-، فيها وحدة A2-، pardon، فيها وحدة H3O plus، وفيها وحدة Ka اللي هي ال Ka2. أنا بدي بس هيدي ال dissociation لحد ما أوصل لل A2-. D'accord؟ هلا بدي أعطيكم un deuxième cas، هو ال H4A. يلا هيدي بدها دقيقة. جوري جوري بلش. D'accord. Ça y est, c'est bon? Oui. Oui? D'accord, très bien. فإذا إذا عم باخذ ال H4A، ال H4A يعني عندي أربعة dissociations وعندي أربعة espèces بدي أحطهم على ال échelle تبع ال acide، وعندي la dernière base اللي هي ال A4-. فإذا إذا عندي هودي الأربعة acides بدي اجيب ال formule تبعهم que je peux appliquer tout de suite. هيدي فيني اطبقها tout de suite من غير ما ارسم échelle، بس افضل لي احط ال échelle لانه بدي اشوف ال Ka ال concernés. Or فيني je peux les imaginer، يعني H4A بدي ال Ka1 Ka2 Ka3 Ka4 لاوصل لل A4-. H3A فيها A4- à la puissance 1، فيها 3 H3O plus، يعني H3O plus à la puissance 3، وبدي اي ال Ka يات، اي K منه؟ Ka2 Ka3 Ka4. 1 2 3. Non, désolé، كيف K1 K2 K3 من H3A؟ غلطنا نحن ال K1. K2 K3 K4. انا بدي اخذ لما نقول H3A، H3A كم مره بدي جزئها لحد ما اوصل لل A4-؟ يعني اول تجزيء لها هو H3A- مع الماي بدي يعطيني H2A2- بال pKa2، بال Ka2. فاذا H3A- هي A4- ضرب H3O plus à la puissance 3، قسمه من هيدي ال Ka اللي عم بحكي عنها تبع ال couple H3A- واللي عم يعمل dissociation، Ka2 وال suivant Ka2 K3 K4. D'accord, Daniela? Ou je ne sais pas c'est qui avait parlé. لا لا، أنا اللي حكيت، دانييلا. D'accord. ال H2A2- هلا اعطيني اياها demoiselle. ال H2A2- اعطيني اياها، شو بتساوي؟ Ka2 Ka3، ال concentration de H3O plus au carré sur Ka2 Ka3. رجعتي غلطتي. طلع على ال échelle معي، H2A 2 moins وين موجودة؟ اللي هلا بدها الموجودة forme acide، لانه نحن عم ناخذ ال forme acide qui se dissocie. ال H2A 2 moins ب forme acide هي وين موجودة؟ بال pKa 3، ما هيك؟ Oui oui oui، يعني pKa 3. P اذا بدها تعمل dissociation من اول وحده بال Ka 3، بعدين عندي dissociation suivante بال K 4. فاذا H2A 2 moins هي فيها وحده A 4 moins ضرب H3O plus à la puissance 2، لانه عندي اثنين. هلا divisé par منين انطلقت انا؟ من ال Ka 3 multiplié par Ka Ka 4. Oui oui، يعني كل مرة عم شيل Ka اللي قبلها. يعني اذا بنطلع بال H3A moins شلنا ال Ka 1، اذا بنطلع بال H2A 2 moins بالنسبة لل H3A moins شلنا ال Ka 2، okay؟ لانه نحن قلطناها هيدي ال dissociation، نحن عم نعمل dissociation suivante. HA 3 moins، فاذا هي A 4 moins H3O plus à la puissance 1 divisé par، اذا بشيل Ka 3 من H2A 2 moins بيبقى لي Ka 4. فهمناها هيدي؟ Mince، هون j'ai dû zip zip zip. Okay، فهمناهم هودي القصص؟ ايه، كتير هايل. D'accord، هيدي ال formule كثير بتساعدني هلا بحل هذا ال exercice وما يشبهه. Okay، هذا ال exercice كمان il est très important لانه on le pose كنا يا بال partiel يا بال finale absolument، و ça passe بال concours، عرفتوا؟ فاذا نحن عندنا méthode rapide pour le calculer، هي ال méthode اللي هلا تعلمناها، انه انا اعرف هلا جزء ال concentration تبع ال polyacide بطريقة كثير سريعة. Okay، فاذا باخذ هذا ال exercice numéro 10، عم اقول عندي solution H3PO4، هذا ال H3PO4 عنده concentration 10 moins 1 molaire. فاذا انا je vais ajouter على هيدا ال H3PO4 ال polyacide او triacide، je vais ajouter de la soude بشكل انا يصير عندي ال pH du milieu. C'est bon. Arrête. Merci. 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 Désolée. هلا مع الاونلاين بتعيشوا اجواء البيت كلها معنا. Bon، فاذا عندي H3PO4، H3A، عم زيد له NaOH حتى ال pH mètre ليصير عندي un pH égal à 9,5. ال question ال phénoménale هون هي déterminer les concentrations de toutes les espèces phosphorées en solution. Toutes les espèces، نحن إذا بدنا نقول H3PO4 toutes ces espèces، يعني toutes ces formes. يعني عندي H3PO4، H2PO4 moins، HPO4 2 moins et PO4 3 moins. فإذا أنا بدي أجيب la concentration de toutes ces espèces. كيف بدي حل هيدا ال exercice؟ أول شيء بدي أحط ال échelle، لأنه عم بيقول لي أنا je suis à un pH 9,5. pH 9,5 يعني بدي أشوف l'espèce dominante من هيدا ال H3PO4 على pH égal 9,5. بلاقي 9,5 elle est positionnée entre 7,2 et 12,3. فإذا l'espèce ou la forme de H3PO4 qui est dominante à ce pH هي ال HPO4 2 moins. هيدي أول شغلة لازم أعملها. Une fois حطيت ال échelle، بحدد على ال pH اللي هو عاطيني إياها مين ال espèce qui prédomine. Ensuite نحن بدي اجيب ال concentration de toutes les espèces تبع ال H3PO4. فاذا نحن بنعرف شغله كثير مهمة تعلمناها، انه ال H3PO4 اذا بده يتجزأ او اذا بده يتحول، بده يعمل transformation chimique، عم يعمل réaction chimique، عم بيصير في autre produit. بالنهايه في عندي شيء كثير important اسمه la conservation de la matière. هيدي ال conservation de la matière يعني toutes les espèces، شو ما طلع عندي forme و espèce من ال H3PO4، en fin de compte ال somme تبع كل هول ال espèces بده يكون égal à la concentration initiale. فاذا j'avais au départ 10 moins 1 اللي هي concentration initiale de H3PO4. بعدين هذا ال H3PO4 عملت له تحويلات عديده durant le système، فهو ال H3PO4 اللي بيساوي 10 moins 1 هو موجود ب plusieurs formes، موجود ب H3PO4، موجود ب H2PO4 moins، هون plus HPO4 2 moins et PO4 3 moins. فاذا انا هلا المطلوب مني جيب ال concentration لكل هول ال espèces، وهول ال données اللي معي اياهم، بس معي انه ال pH égale 9.5 وعندي ال concentration لل H3PO4 au départ اللي هي 10 moins 1. فاذا هلا كيف بدي اجيب ال concentration 1، 2، 3، 4 لاربع espèces à partir juste de deux données؟ نحن بنعرف اذا عندي 4 inconnues بدي 4 relations، d'accord؟ فاذا انا هون عندي بس deux relations، كيف بدي اعمل؟ نحن بنعرف انه ال H3PO4 et toutes ses formes انا بقدر احطهم en fonction d'une seule espèce، الوحده من ال espèces يعني تبعهم اللي هي ال PO4 3 moins. فاذا اذا انا قادره احط H3PO4 و H2PO4 و HPO4 2 moins en fonction de PO4 3 moins، فحتصير هيدي ال relation تبع ال conservation de la matière كلها en fonction d'une concentration وحده اللي هي ال PO4 3 moins. فهون هلا je peux appliquer اللي تعلمناهم، كيف بفك chaque acide en fonction des espèces اللي مألفتهم. فصار فيني اقول انه 10 moins 1 total هي بال H3PO4 moins هي PO4 3 moins ضرب H3O plus à la puissance 3 قسمة Ka1، Ka2، Ka3. نفس الشيء بال H2PO4 moins، عندي PO4 3 moins H3O plus au carré قسمة، بشيل اول Ka1 لانه قلطت انا، هي Ka2 Ka3، plus ال HPO4 2 moins هي PO4 3 moins H3O plus على K3 plus PO4 3 moins. فانا حليت mon grand problème، صار عندي هلا relation فيها بس PO4 3 moins انا ما بعرفه، ال K1، K2، K3 هن données انا معي اياهم، وبقي لي espèce ثاني هي ال H3O plus. هل معي انا la valeur de H3O plus؟ Oui, 10 exo moins pH. Ben oui، عندي le pH. ال pH يعني انا عندي ال H3O plus اللي هو 10 moins pH. فاذا هلا بقيت لي كل هيدي ال relation بقي لي فيها بس PO4 3 moins اللي انا ما معي، que je suis en train de chercher. هلا اذا جبت la valeur numérique de PO4 3 moins صار فيني اعمل calcul لكل ال concentrations الباقيين لانه هن dépendants de PO4 3 moins. Donc, je vais le développer également. صار عندي PO4 3 moins هي ال espèce commune بيناتهم كلهم، باخدها لبرا وبرجع بجمع كل الباقيين dedans en fonction de H3O plus et les différentes Ka. Plus 1. إذا هلا بحط H3O plus بقيمتها اللي هي 10 moins pH، يعني 10 moins 9.5، وكل ال Ka بقيمتهم، فصار فيني طلع la valeur numérique de PO4 3 moins. Donc 10 moins 9,5 à la puissance 3 أو 3 fois 9,5 قسمي 10 à la puissance 2,2 plus 7,2 plus 12,3. K1 plus K2 plus K1 fois K2 fois K3. ثاني وحدة 10 à la puissance 7,2 plus 12,3. نحن لازم كثير ننتبه من الاساس ال Ka اللي عم نحطهم، d'accord؟ اذا فهمنا هيدا ال développement، هيدا ال exercice بياخذني بالامتحان maximum 2 minutes ل 3 minutes maximum، هيدا اذا كنت بطيء 3 minutes plus 1. فاذا هلا شو بدي اعمل بال PO4 3 moins؟ بما انه هو طالب مني ال concentration لكل ال espèces، فهيدا ال facteur الاولاني اللي علمته باحمر، اذا بضربه ب PO4 3 moins بده يصير équivalent ل H3PO4. انا بعد شوي بس جيب PO4 3 moins بدي ارجع اجيب ال concentration لل espèces الباقيين، ف ça serait très bien انه جيب كل facteur هلا لوحده en valeur numérique، لانه بعد منا بيكفي اني اضربه ب PO4 3 moins، ال valeur finale اللي طلعت معي تطلع معي par exemple la concentration de chaque espèce. فهمتوا شو قصدي هون؟ Oui دكتورة، بس هاني ال Ka مو لازم 10 exon moins 2,2 moins 7,2؟ Oui, c'est moins. هلا ال valeur numérique انا حطيتهم moins, mais j'avais oublié de faire le moins. هي moins برا و plus لكلهم جوا. OK؟ Merci لك. فاذا عندي لتاني facteur la même chose، بما انه هو correspond على ال concentration لل H2PO4 moins، اذا هيدا ال facteur ضربته ب PO4 3 moins فحيطلع في عندي 10 à la puissance 2,5 والثاني 10 à la puissance 2,8 plus 1، وهودي كلهم moins، d'accord؟ ال Ka، excusez-moi. فاذا هلا صار فيني اجيب ال PO4 3 moins. قطع الانترنت، c'est pas vrai, je vais mourir avec cet internet à la con. ما قطع، ما قطع. دكتور، ما قطع، ما قطع. ما قطع، هلا بيقطع لانه قطع عندي symbole انه قطع في quelques secondes بتسمعوني فيهم، هلا بيقطع. Espérons انه يرجع. Bon، بس بطلوا تسمعوني قولوا لي. ايه حتقولوا لي je peux pas vous entendre. C'est rigolo. Bon. Bon, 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 bon. C'est pas bon le bonbon, ça fait des caries. C'est bon. شو آخر شي سمعتوه يا حلوين؟ Les bonbons, ça fait des caries. Ah, jusqu'à là, c'est bien. Ok. C'est super. زرت هيدا الانترنت لانه على اساس بالنسبه لي je suis en train de me déconnecter. فبعتذر عن كل ما سبق بالمحاضرات السابقه اللي سمعتوه، OK؟ ما عليه، ما عليه، ضحكتينا. صدق يا دكتور. خلي هيك زرصه. Bon، فاذا عندي 10 moins 1 cherche, oui. فيني اسالك سؤال؟ Oui. دكتور، انا هلا هدفي من كل اللي انت عم تعمليه انه جيب ال PO4 3 moins لطبق ال règles اللي اعطيتينا اياهم اول شيء، صح؟ انا déjà استخدمتهم هول ال règles لعملت développement لل formule كثير rapidement. طب حسب ال axe de pH او ال pKa اللي اعطيتينا اياه فوق، عرفنا انه ال domaine اللي نحن فيه هو H2PO4 moins HPO4 2 moins، صح؟ Oui. طيب انا فيني par Hasselbalch جيب relation entre ces deux espèces، صح ولا لا؟ Oui. طيب. في انت بدك تجيب، بدك تجيب، لحظه، بدك تجيب، بدك انت تجيب اربعه. عندك pH égale 9,5 comme donnée، وعندك 10 moins 1 بتساوي كل ال concentration، وانت عندك خمسه concentration بدك تجيبهم. ايه. يعني انت لازم تعمل développement لثلاثه relation. بعد فيك، اكيد فيك تستخدم ال Ka وتضرب اثنين Ka يات ببعضهم وتطير espèce ات. في كثير méthode ات. بس في انا كثير، فيك تشتغل على ال Ka تبع différents couples اللي هو في HPO4 2 moins وبتطلع espèce، وبتشتغل على Ka يات ثانيين بتطلع autre espèce. بس أنا هيدي c'est systématique. بس انا قلت انه انا لما اطلعت على ال calcul، اذا بدي انا اقدم concours مثلا، مش رح اجي اعمل كل هال calcul، انه كثير، فهمت شو قصدي؟ انه بال calculatrice وهيك. فانا قلت انه ليش ما بنعمل بال conservation de matière négligation لكل ال espèces ما عدا ال H2PO4 moins وال HPO4 2 moins. صح. فهمت علي؟ هيدي ال étape suivante. انا على طول بعلمك ال séance وكيف on fait l'exercice، وبعدين بقول لك بال concours ce que tu fais. D'accord. Ok. C'est ce que je vais dire tout à l'heure. Ok. Merci لك. Ok. فاذا هلا اذا انا طلعت ال PO4 3 moins valeur numérique، قلت اول facteur كله هيدا اللي هو correspondant H3PO4 بيكفي 10 moins 6.8، اضربها بال valeur لل PO4 3 moins اللي طلعت معي، وبيطلع معي la concentration لل H3PO4 اللي هي كمان négligeable. Ok، 10 moins 10 quelque chose. بعمل نفس الشيء لل H2PO4 moins، ثاني facteur اللي هو 10 à la puissance 0,5، بدي اضربه بال PO4 3 moins. J'écris lentement. Ok. تطلع معي concentration لل H2PO4 moins. ونفس الشيء حاعمل. نعم. أي formule عم نستعمل تنجيب H3PO4؟ اللي عم بعمله انه نحن بهيدي ال formule الاساسيه، arrête، ال formule الاساسيه نحن بس فكيناها، حطينا كل ال espèces. Ok، بال formule الاساسيه لل H3PO4 ما فكيناها en fonction de PO4 3 moins و H3O plus وناني نانا pour les Ka. بعدين كل هيدا ال facteur اللي عندي اياه هلا هون، هيدا هو بالنسبه لل H3PO4، شلت منه ال PO4 3 moins لبرا. بس لما جبته valeur numérique 10 à la puissance moins 6.8، هيدا يوازي هيدا. فليصير ال H3PO4 اللي عم بحكي عنها ma formule، اللي هي هيدي واللي صارت هون هي واللي صارت en fin de compte 10 moins 6.8، قلت بجيب هيدا ال facteur وبضربه ب PO4 3 moins. فاللي عم بعمله هلا، كل concentration انا بدي اياها H3PO4، هيدا ال facteur هو correspond à H3O plus à la puissance 3، اسمي Ka1 Ka2 Ka3، ناقصني اضربه ب PO4 3 moins ليصير هو H3PO4. فهيدا ال facteur 10 moins 6.8 بضربه ب PO4 3 moins، تطلع معي la concentration لل H3PO4. نفس الشيء لتاني واحد، 10 à la puissance 0,5 هو correspond H3O plus au carré على Ka1 Ka2، يعني هو correspond إذا ضربته ب PO4 3 moins على هيدا، وهيدا ال facteur هو ال H2PO4 moins. فإذا صرت كل facteur عندي هون، كل valeur بس اضربها بال PO4 3 moins تعطيني ال concentration لل espèce اللي بتألفها. فجبنا H2PO4 moins و HPO4 2 moins. Tu as compris maintenant? مش الحال، merci. D'accord. ال H2PO4 moins لكان نفس الشيء، وال HPO4 2 moins c'est la même chose. فاذا بيصير عندي هلا la concentration de toutes les espèces dans le milieu. OK، بعد منه تطلع معي ال HPO4 2 moins هي 10 moins 1. 10 moins 1 يعني la concentration initiale، وكل ال autres espèces صاروا négligeables، و ce qui est clair et normal انه ال HPO4 2 moins تكون بما انه ال domaine de prédominance تبعها يكون هي عندها ال concentration الاعلى شيء بال milieu. OK، هلا طلعت à peu près égale à la concentration initiale. D'accord؟ هلا si je veux vérifier ce que j'ai dit، بدي اعمل calcul لل pH. Vérification لل calcul تبعي، بدي اعمل vérification بال pH. نحن قلنا ال pH عندي انا بال domaine تبع ال HPO4 2 moins. ال HPO4 2 moins وين بيكون موجود؟ موجود ب deux couples. ال HPO4 2 moins يا موجود مع ال pKa 2 يا موجود مع ال pKa 3. باخذ اللي بدي اياها وبعمل calcul selon les concentrations. اذا اخذته هو موجود بال pKa 2، يعني 7,2 plus log HPO4 2 moins base divisé par H2PO4 moins، بحط كل شيء بقيمته بتطلع ال pH égal à 9,5. فاذا كل ال calcul numérique اللي عملته c'est correct. هلا si je veux résoudre هيدا ال exercice en détail و scientifiquement و selon le principe، باخذ كل هيدي ال étapes. هلا اذا انا بال concours، مثل ما هلا كان عم بيقول الشاب، انا بال concours بدي je vais réfléchir طريقه اسرع. انا عم اقول موجود بال 9,5، يعني domaine de prédominance لل HPO4 2 moins. Je fixe انا un certain pH، يعني انا بدي يكون عندي ال HPO4 2 moins يا اما متواجده مع H2PO4 moins en quantité، en faible quantité، او حسب يعطيني tampon، او متواجده مع الثاني espèce اللي هي ال PO4 3 moins. فاذا absolument هلا صارت H3PO4 و H2PO4 moins هن des espèces négligeables. فانا بيبقى عندي جيب بال milieu بس ال HPO4 2 moins، pardon، H2PO4 moins وال PO4 3 moins، اللي هن كمان des espèces négligeables. بس انا شو فيني اعمل فيك بال concours monsieur؟ اجي احط لك انه des concentrations نفس الشيء هن ذاتهم لل HPO4 2 moins وال H2PO4 moins، واجي غير لك ال espèces الباقيين بس. فانت tu es obligé de faire un certain nombre de calculs، بدك تفوت ب étapes de calcul. واذا كنت كثير gentil، كثير كثير gentil، بعطيك ال réponse انه HPO4 2 moins يا اما بتساوي ال concentration initiale يا اما اقرب شيء لل concentration initiale بال domaine de prédominance، وهوديك بعطيك اياهم عشوائيا، وما برجع بعطيك une bonne réponse لل HPO4 2 moins. ففيك تصير تحزر réponse، والا tu es obligé de faire un certain nombre de calculs. OK، فمنشان ما نقعد نتحزر، على فكره هلا هيدي اخذت وقت لانه انا شرحتها، بس تتعودوا عليها ما بتاخذ ابدا وقت، بتصير كثير سريعين فيها. OK، وبيكفي جيب وحده، يعني جيب PO4 3 moins، بصير انا بالباقيين بقدر اطلعهم approximativement، يعني ما بحاجه اعمل calcul من ال valeurs ال proposition اللي بيكون عاطيني اياهم بال examen. D'accord؟ حدا عنده شي سؤال concernant هيدي الفكره en général؟ دكتور. Oui. أنا فهمت كل شي، بس عندي سؤال: ليش ما حكينا عن ال réactif limitant؟ شو قصدك بال réactif limitant؟ ال NaOH يعني؟ ما أنا ما عطيتك، ما عم بفوتك تعملي لي calcul numérique مع solution tampon. أنا حاطة ال NaOH بس عم زيده لحد ما وصلك un pH égal 9,5. إيه، أنا قصدي إنه بركي كان ال soude يعني limitant مثلا. HPO4 2 moins، HPO4 2 moins هو موجود مع ال H2PO4 moins، موجود مع ال PO4 3 moins. و calculer le pH إذا بدك. شو قصدك؟ ما سمعت قصدك. أنا عم بقول بركي ال soude كانت limitante وما وصلتنا لل HPO4 deux moins مثلا. بيكونوا كلهم négligeables، بيكونوا des espèces négligeables. فاذا انت غيرتي ال quantité de soude ما رح توصلي ل pH 9.5. D'accord؟ يعني اذا انت قللتي ال quantité de soude حتطلع ب pH ثاني. يعني انت اذا اعطيتك اقل soude يمكن NaOH، يعني يمكن تطلع ب pH هون par exemple لنقول على ال 4، فال HPO4 deux moins PO4 3 من négligeable، ال espèce prédominante ساعتها بتصير ال H2PO4 moins. Okay. Okay، فاذا حسب ال quantité اللي حتحطيها لتوصلي على place spéciale على ال échelle. بس اكيد انت بعد منها بدك toutes les autres concentrations لانه هو طالبهم منك. Okay، merci. قشطة. دكتور، أنا عندي سؤال. تفضلي. بس ما فهمت، قلتي لنا انه اذا كنا بال concours بنصير نعمل négliger لل espèce ات، ما فهمت كيف. حسب وين انت على ال pH demoiselle. اذا انت على pH 4، يعني انت ال espèce ال prédominante عندك هي H2PO4 moins، ما هيك؟ وممكن يكون قريب عليها في quantité restante قريبه H3PO4 و HPO4 2 moins، بس absolument PO4 3 moins elle est négligeable، absolument négligeable. فانت فيك تصيري تطلعي بال résultats اللي عاطينك اياهم، بال propositions اللي عاطينك اياهم. حنحل، حاعطيكم بكره quiz شيء بيشبهه وبنرجع بنشرح. فانا بس كيف بنفكر فيه بال concours، فاذا انا عندي على ال pH 4 ف absolument PO4 3 moins مش موجوده، فبتصيري بتطلعي بال données وين اقل concentration possible لل PO4 3 moins، بكون هيدا جوابك. Okay، بس اذا انا جاي متزنخه عليتك وعطيتك ال PO4 3 moins اللي هي اقل شيء، هي ذاتها partout، donc هيدا ما بيعطيكي indice، tu ne peux pas le savoir. ساعتها بتطلع على indice ثاني انه ال H2PO4 moins اللي هي prédominante لازم يكون في عندها هي اقرب شيء concentration على حسب ال conservation de la matière، هي اقرب شيء على 10 moins 1 par exemple، اذا اعطيتك 10 moins 1 ال concentration initiale. بس كمان فيني يكون زنخه مره ثانيه واعطيك H2PO4 هي ذاتها partout. Okay، فاذا انا اعطيتك H2PO4 moins هي ذاتها partout، واعطيتك PO4 3 moins هي ذاتها partout، فانت ما بتفكي هيدا ما بتحلي هيدا ال exercice بهي الطريقه. ليه؟ لانه معك ال PO4 3 moins ومعك ال pH، صرتي بتجيبي ال concentration حسب انه تفكي كل acide حسب ال espèce اللي مألفينه، بتجيب ال H3PO4 هي H3O plus à la puissance 3 ب PO4 3 moins، H plus معك اياها وال PO4 3 moins اعطيتك اياها انا ذاتها، هي ذاتها بال exercice بتشيليها. يعني نحن عم نعمل فرضيات، عم نضيع وقت بفرضيات، ما بعرف اذا عم تفهمي قصدي. Donc je préfère انه ارجع احلها هيدا حيدلا من امتحان من concours، اعطيكم اياها بال quiz واشرحها بطريقه concours plus tard. D'accord؟ D'accord. بس au moins tu as compris ce que j'ai dit. يعني انا فيني اقعد اتسلى انا وياكي بال exercice قد ما بدي، بس انا اذا اعطيتك PO، اذا انا اعطيتك PO4 3 moins بكون vraiment très très gentille معك، absolument gentille، extrêmement gentille اذا بدك. D'accord. Okay، هلا فيني اقول لك اذا انا بدي اوصل ل pH 13، مين ال espèce dominante بال milieu؟ بعد مش مبين عند ال screen. هلا. PO4 3 moins. ايه، هلا بينت ال PO PO. يعني مين اي espèce حتكون اصغر شيء ممكن من ال valeur ات اللي بدي اعطيك اياها؟ ال H3PO4. Okay، بعدين انت essaye مع ال devinette تبعك laquelle هي ال réponse. Okay. D'accord. Ok. On va continuer à résoudre les autres exercices. Je t'en prie. On va faire les autres exercices. On a AH en solution dans l'eau. عندي concentration molaire C10 moins 3. عم بيقول لي on mesure le pH de la solution تطلع 3,7. Quel est le degré de dissociation؟ نحن بنتذكر ال degré de dissociation هو la quantité qui a réagi ou qui s'est dissocié من ال acide faible تبعي divisé par la quantité initiale. فإذا la quantité qui a réagi هي اللي بدي أجيبها من dissociation de mon acide faible AH dans l'eau بيعطيني ال A- plus H3O plus، هي اللي pH égale 3,7. يعني هو عاطيني ال H3O plus اللي هي 10 moins 3,7، وهيدي ال H plus هي c'est la quantité qui a réagi، لأنه إذا عندي initialement C لل AH C moins X، فإذا A moins هي X و H3 هي X، H3O plus هي X. فإذا إذا عندي ال pH عندي ال X، والألفا هي ال quantité réagie X قسم ال quantité initiale C، بحط كل شيء بقيمته بتطلع الألفا 10 moins 0,7، يعني اللي هي 0,199. أنا بدي pourcentage de dissociation بضربها ب 100 يطلع معي 20%. فإذا dissociation de cet acide faible, c'est la réponse C B. Dissociation de cet acide faible dans le milieu هي 20%. مذكرينهم هول ما هيك؟ Oui docteur. Oui docteur. Très bien. Donc, يا اما بعطيكم ال acide concentration initiale وبعطي ال pH وبقول لكم جيبوا لي degré de dissociation، يا اما l'exercice suivant بالقلب بعطيكم الالفا وبطلب منكم marche arrière، يا اما تجيبوا ال concentration يا اما تجيبوا ال Ka. اعطيني الالفا 0,016، الالفا بتساوي X sur C. concentration معي اياها initiale ومعي الالفا، جبت ال X، بس جيب ال X، فاذا انا ال Ka تبعي ال Ka dissociation هي X au carré divisé par la concentration تبع ال HA اللي هي C moins X. ال X معي اياها وال C معي اياها، فاذا j'obtiens la valeur de Ka égale à 2,47 10 moins 5. فاذا ma réponse هي le E. هودي questions rapides, faciles, mais ce sont des questions de concours aussi. على طول عندي question dissociation. واحدة من هيدا ال forme، يا اما بجيب بطلب منكم تجيبوا الالفا، يا اما بعطيكم الالفا وبطلب منكم تجيبوا plusieurs choses، يا اما ال concentration de départ يا اما ال Ka. اذا باخذ ال exercice 15، عم بيقول لي عندي acide acétique، بدي ال taux de dissociation لهذا ال acide، معنا ال Ka وال taux de dissociation هلا شفناه هو X2 على C moins X، معي ال Ka ومعي ال concentration initiale، بجيب ال X2 plus 10 moins 4,8 X moins 0,1 10 moins 4,8. فاذا هيدي شو ال relation؟ شو هي هيدي ال X2 plus KAX moins CKA égale à 0؟ L'équation du second degré d'un acide. Un acide faible. هلا ما عم ببرم على ال validité، هلا انا لما عم بجيب بدي اجيب على ال degré de dissociation، نحن on dissocie notre acide faible وبنحط ال valeur ات بال Ka وبنطلع هيدي ال relation x2 plus kx moins cka égale à 0. نحن هيدي ال relation تبع ال dissociation لل acide faible نحن بنستخدمها pour calculer ال concentration، pour calculer ال pH لل acide faible لما يكون peu dissocié، لما يكون modérément dissocié. فاذا هي ذاتها انا فيني دغري اكتبها لما يكون انا طالب مني جيب ال degré de dissociation وما عاطيني لا ال pH بال milieu، ما محدد لي ال pH ولا قايل لي اي indice ثاني عن ال degré de dissociation. فاذا انا لجيب هيدا ال degré de dissociation فيني دغري اكتب ال équation du deuxième degré، يعني غير ما فوت بقصه اكتب réaction، حط ال bilan C moins X لل acide، X X لل produit، ارجع حط Ka وال Ka هي ال produit على ال réactif، حط كل شيء بقيمته لاوصل بالنهايه لهال relation. فيني احطها tout de suite. عم بحكي عن dissociation d'un acide faible، بدي ال degré de dissociation يعني بدي ال X، d'accord؟ فاذا بحط ال équation du deuxième degré، بحط ال Ka وال concentration بقيمتهم، بتطلع معي ال x. بس جيب ال x صار فيني اجيب الالفا. هي x على ال concentration initiale تطلع معي cette fameuse alpha. ما هي les pourcentages؟ donc فيني اتركها للالفا مثل ما هي. اذا بدي ال pourcentage بضربها ب 100 يطلع معي 1,25%. Ensuite شفنا انه هيدي ال dissociation 1,25، يعني ال acide faible اللي عندنا اياه il est très peu dissocié. اذا بدي اجيب ال pH، هو ما طلبها بس انا حجيبها، de ce fameux acide faible، انا معي ال X اللي هي H3O plus 1,25 10 moins 3، فيني اقول pH égale moins log X، او فيني اقول عندي acide faible pH égale un demi pKa moins log C، تطلع معي ما دكتور صوتك عم بيقطش. pH soit multiplié، يعني أنا je veux augmenter le degré de dissociation تبع ال acide acétique، يعني بالنهاية أنا عم بعمل dilution. OK؟ فإذا إذا أنا بدي أعمل dilution، نحن بنعرف la dilution favorise la dissociation. إذا قديش بدي زيد مي لتصير ال dissociation جديدة alpha prime بتساوي 2 الفا. نحن الالفا طلعت معنا 1,25%، يعني 1,25 10 moins 2. فاذا ال alpha prime اللي بدي اياها هي 2,5 10 moins 2. اذا معي ال alpha prime ومعي ال concentration de départ، صرت capable اني انا اطلع هلا relation جديدة وجيب concentration جديدة. فاذا عملت dilution، صار عندي بال milieu ال concentration لل HA هي C prime parce qu'elle dépend de la dilution اللي انا عملته. لما نعمل هيدا ال acide dissociation بال nouvelle solution، عندي C prime moins C prime alpha prime، يعني C prime 1 moins alpha prime، 1 moins هي C prime alpha prime، C prime alpha prime. معي ال Ka تبع ال dissociation لهيدا ال acide. فاذا C prime alpha prime au carré pour le produit divisé par C prime 1 moins alpha prime. بيكفي اني هلا je me débarrasse de C prime و C prime au carré، حيصير عندي C prime alpha prime carré على 1 moins alpha prime بتساوي ال Ka. ال alpha prime معي اياها هي 2 الفا، هي 2,5 10 moins 2. ال constante de dissociation لل acide faible اللي الي معي اياها، صار عندي capacité انه جيب C prime اللي هي ال concentration لل HA بال solution diluée. فاذا C prime صارت Ka fois 1 moins alpha prime divisé par alpha prime au carré. إذا حطيت هلا ال Ka بقيمتها وال alpha prime بقيمتها، حيصير في عندي la valeur numérique de mon ou de ma concentration C prime. بس جيب C prime بكون جاوبت على السؤال؟ non، بدنا نجيب ال volume. بدنا ال volume. نحن بنعرف lors d'une dilution, est-ce qu'on change le nombre de moles؟ On ne change pas le nombre Non, de le moles. nombre de moles ne Le change nombre de pas. moles de HA, voilà, le nombre de moles de HA que j'avais initialement هو ذاته le nombre de HA après dilution. إذا كان معي CV بالأول concentration لل acide وال volume initial، معي C prime، فصار فيني أجيب ال volume V prime اللي هو بيساوي 4,16 لتر. هيدا ال V prime شو بيساوي؟ C'est le volume اللي كان معي، يعني هي c'est le volume de ma solution. ال volume de ma solution هو ال volume initial اللي كان عندي اياه بال milieu اللي هو 1 لتر، زائد قديش زدت انا مي لحد ما وصلت انه ال concentration تصير بتساوي 0,024. فاذا le volume d'eau que j'avais ajouté لوصلت لهيدي ال degré de dissociation ال alpha prime هو V prime اللي طلعته من ال égalité de nombre de moles moins le volume initial. فاذا انا زدت 3,16 litres d'eau اللي عملت له dissociation pour augmenter la dissociation لهذا ال acide faible من 1,25 10 moins 2 او من 1,25% ل 2,5%. كثير زدت مي، d'accord؟ J'ai dilué presque 4 fois يعني. ال pH هلا شو بده يصير فيه؟ شو ال pH تبع ال solution تبعي؟ بده يكبر، بده يصغر، شو بده يصير بال pH؟ اكيد رح يعلى. بده يعلى. اكيد حيعلى، لانه نحن قلنا ال dilution يعني انا عم روح ل solution تصير بالاخر مي. فاذا انا ال pH تبع ال acide كان fort ولا faible، انا بدي روح لعند المي. OK؟ واذا كنت عم بحكي مع base، شو بده يعمل ال pH بال dilution؟ Diminue, diminue. Voilà, excellente، لانه انا بالنهايه عم روح لعند المي. اذا pH يعني اروح عند ال sept. Entourage بدي انزل لروح لعند ال sept. اذا lorsque je considère dilution des acides forts ou faibles، ال pH بده يطلع لحد ما يوصل للسبعه. اذا عم بحكي عن base fort ou faible، ال pH بده ينزل لعند السبعه. OK، مع ال dilution. اذا هون لجيب ال nouveau pH، ال pH prime، عندي طريقتين: يا اما بدي اخذ ال concentration تبع ال pH تبع ال HA لإلي وجيب ال validité تبعها، يا اما فيني اقول عندي ال H3O plus هي C prime alpha prime، ومعي ال C prime ومعي ال alpha prime، وبطلع ال pH. OK. Ici, j'avais négligé لما أخذت ال concentration C prime، يعني أنا sous-entendu j'ai négligé le X. OK؟ J'ai négligé le C prime alpha prime لأنها كثير قليلة بالنسبة ل l'autre. Donc يا إما باخذ C prime alpha prime هي H3O plus، يا إما باخذ ال concentration لل HA et je calcule mon pH. بلاقي إنه ال pH اللي إلي أكبر من، pardon، أكبر من ال pH initial باول dissociation قبل ما عملت dilution، وهيدا ال idée اللي نحن بنعرفها. هلا dernier exercice que je vais résoudre بال acide base هو l'exercice، oui. لما نعمل dilution ل acide faible، هو ما بيصير fort اكثر؟ بلا، بس بالنهايه بد انت بدك بلش فيها ال contraction، على طول بنقول انه dilution انه pH augmente، وهو بنفس الوقت بيكون صار fort اكثر. بس ما انت عندك بال milieu صحيح tu as libéré، tu libères de plus، بس انت tu dissocies plus، يعني انت عم تاخذ à moins اكثر. يعني انت عم تعمل، لما عم تعمل calcul لل pH تبعك، عم تاخذه من ال A moins على HA. يعني حتى ال H3O plus الموجوده بال milieu هي بتصير quantité négligeable. يعني عم توصل بمرحله انه مرحله كل ما عم تزيد ال dilution، ال H3O plus que tu formes وال A moins que tu formes وال HA que tu formes صاروا espèces minimes بال milieu، مش موجودين لحد ما وصلت للسبعه. يعني عم صحيح انت عم تقول عم تعمل لهم tu libères plus A moins، بس بالنهايه ال concentration تبعهم ils sont dilués بال milieu. اه OK، فهمت. يعني نحن قلنا عنه بيصير fort اكثر من ناحيه ال dissociation، يعني لانه صار عم بيعمل dissociation اكثر، اما بيضل pH لانه dilué. Voilà، انت مسيو على طول تسالني هذا السؤال، مهم انت تقتنع فيه. انا بال dilution عم خلي انه ال acide يتجزأ اكثر، بس ال espèces اللي عم يطلعوا هن عم ينوجدوا بمي اكثر، فال concentration تبعهم اقل. Okay؟ انا اخذ جواب على هذا السؤال، يمكن نسيت جوابه مشان هيك. Okay، pas de problème. ال 21، اخر سؤال رح نحله، بدي اعمل calcul لل concentration de toutes les espèces présentes dans les solutions. اول solution عم باخدها هي HCl. HCl c'est un acide très fort، يعني مجرد ما انا حطيته ب solution حيتحول ل H3O plus او H plus plus Cl moins. فاذا ال concentration لل H3O plus بتساوي ال concentration لل Cl moins بتساوي 10 moins 4 molaire. هلا هو ما طالب مني اجيب ال pH، بس انا جبتها par curiosité هون. ال PC égale moins log 10 moins 4 égale 4، inférieur à 6,5، فاذا بنقول ال pH égale à PC. هيدا كثير simple، acide fort. اذا عم بقول انا متواجده بالمي، فال espèces اللي بيكون طالب مني بعد جيب لهم ال concentration هن ال HO moins. اذا معي ال H3O plus، ال HO moins هي 10 moins 14 على H3O plus، فهون بتكون 10 moins 10 molaire. اذا عم باخذ ال acide faible، deuxième solution، CH3CO2H ب concentration 10 moins 2، هيدا ال acide faible حيعمل dissociation بالمي، حيعطيني ال produit تبعه X و X. كان فيني اكتب ال réaction من مثل ما عملت هلا، فيني اكتب ال réaction، حط ال bilan تبع ال dissociation، حط ال Ka، او فيني tout de suite اكتب عم بحكي عندي acide faible بال milieu، بدي اجيب concentration des espèces او هاي ال dissociation تبعه، degré de dissociation له، يعني بالنهايه بدي اجيب ال quantité H3O plus و CH3CO2 moins اللي هن X. فاذا كان السؤال جيب الالفا، جيب ال X او جيب الالفا or جيب ال concentration de toutes les espèces، فيني انطلق directement من ال équation du deuxième degré، لانه هي elle résume كل ال étapes اللي قبلها. فاذا اذا حطيت هيدي ال équation du deuxième degré وحطيت ال Ka بقيمتها وال C بقيمتها، حجيب la valeur de X. وبس جيب ال valeur de X، يعني انا جبت ال concentration de quelle espèce؟ جبت ال concentration H3O plus اللي هي ذاتها بتساوي CH3CO2 moins، وجبت ال concentration ل CH3CO2H اللي هي C moins X. اذا جبت هول ال concentration، يعني انا جبت ال concentration de toutes les espèces اللي ممكن يحصل عليهم بال milieu بس اعمل dissociation ل acide faible، عندي H3O plus بدي اجيب مقابلها HO moins. Troisième exercice، troisième sous-exercice. بهذا ال exercice عم باخذ SO2 à concentration 10 moins 1. بيجي بطلع بهيدا ال SO2 مع ال données اللي عاطيني اياهم، بلاقي عندي pKa1 et pKa2. J'ai un SO2 avec deux pKa، يعني هيدا ال SO2 بياخد 2H plus. أنا بعرف إنه ال SO2 sous forme hydratée بس حطه بالمي هو ذاته H2SO3، وهيدي نفس الفكرة H2CO3. إذا أنا بجيب CO2 gaz وبحطه بالمي حيعطيني tout de suite H2CO3. عشان هيك إذا أعطيتكم CO2 بقلكم بعطيكم اثنين pKa لإله، اللي هن بقلكم حطيت CO2 بالمي، أعطيكم اثنين pKa لإله، لأنه CO2 dans l'eau ça va me donner H2CO3. نفس الشيء SO2 dans l'eau il va me donner H2SO3. هلا بفهم انه mon fameux H2SO3 c'est un diacide عنده 2 H plus، يعني عنده 2 pKa وعنده un ampholyte HSO3 moins. فاذا اذا بدي اجيب ال dissociation لهيدا ال diacide dans l'eau، عندي deux réactions de dissociation. أول وحدة H2SO4 بيعطيني HSO3 moins مع Ka، وثاني وحدة HSO3 moins لما يكون هو عم يلعب دور ال acide كمان مع المي حيعطيني SO3 2 moins. Pour calculer les concentrations, on doit considérer l'équation du deuxième degré. هلا لنعمل l'équation du deuxième degré، في عندي un point que je dois vérifier، انه mon diacide se comporte comme monoacide. ليش je dois vérifier delta pKa؟ لأقول إنه هيدا ال mono ال diacide عندي il se comporte comme monoacide، يعني الثاني acidité كثير faible. فإذا إذا الثاني acidité كثير faible، donc le premier acide أو ال mono diacide qui se comporte comme monoacide رح يعمل dissociation C moins X X X. قلت فيني ما أكتبهم بالمرة، فيني tout de suite أكتب إنه deuxième degré de dissociation, l'équation du deuxième degré, x2 plus KAX moins KAC égale x2 plus le Ka du couple duquel je parle, de l'acide qui s'est dissocié, اللي هو H2SO3, HSO3 moins, donc 10 moins 1,9, moins Ka fois la concentration. جبت ال degré de dissociation، جبت l'équation du deuxième degré، جبت ال X. بس جيب ال X، هلا صار فيني اجيب la concentration de différentes espèces dans le milieu. شو هن ال différentes espèces اللي عندي انا اياهم؟ عندي من اول réaction عندي H3O plus égale HSO3 moins égale X 0,03، وال H2SO4 هي C moins X، يعني 0,1 moins 0,03 molaire. J'obtiens la concentration de H2SO3. هل بعد عندي شي forme ممكن تكون موجودة في ال H2SO3؟ ال H2SO3 تحول ل HSO3، و HSO3 بده يعمل dissociation ويعطيني SO3 2 moins. صحيح انه delta pKa اكبر من 2، يعني ال deuxième acidité كثير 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 faible، بس لما يطلب مني calculer les différentes concentrations، حتى لو ال SO3 2 moins هي quantité négligeable، انا je suis obligée de la chercher، لازم جيبها. OK؟ ليش؟ شو يعني ال deuxième acidité négligeable؟ يعني بينت بيتصرف عليكم كأنه monoacide. بيتصرف كأنه monoacide. إذا بدي آخذ ال deuxième dissociation، deuxième équation، réaction de dissociation، نحن قلنا أول وحدة C moins X عطاني X X، قلت عندي deuxième acidité، بيجي بعمل لها dissociation لها HSO3 moins كمان dans l'eau عطاني ال produit. ال HSO3 moins اللي حصلت عليه من أول وحدة هو ال X، بده يعمل sa dissociation، يعني je veux enlever par exemple une quantité اللي سميتها Y. هيدي ال quantité هي ال produit، ال SO3 2 moins هو Y. H3O plus j'ai déjà libéré X من أول dissociation، فإذا H3O plus هي X plus Y. بما إنه نحن قلنا إنه delta pKa أكبر من 2، يعني ال deuxième acidité elle est très faible، فيعني أنجأ هيدي ال deuxième dissociation عم بتصير. بما إنه أنجأ عم بتصير، فإذا ال Y اللي أنا صارت عندي، اللي عم أقول هي ال partie dissociée من HSO3 moins اللي طلعت بال produit، هي quantité négligeable قدام ال X تبع أول dissociation. فإذا بلغيها لكان لل Y بما إنها كثير faible قدام ال X بال HSO3 moins، وبلغيها قدام ال X بال H3O plus. فصارت ال Ka2 de ma deuxième dissociation هي Y pour HCO3 deux moins وهي X pour H3O plus، بقسمها على HCO3 moins اللي هي X، فصارت ال HCO3 deux moins égale à peu près à Ka. فاذا اذا جيت انا اخذت ال deuxième réaction de dissociation وحللتها وقلت بما انه ال delta pKa اكبر من 2، ال deuxième acidité faible، فال quantité اللي بتطلع من هيدي ال acidité بلغيها قدام ال X اللي اجى من اول dissociation، فساعتها انا فيني اعملها tout de suite هيدي الفكره وقول انه SO3 deux moins هي متواجده بال Ka 2. فاذا بما انه عم بلغي ال Y قدام ال X، فاذا بتضلت H3O plus بتساوي HSO3 moins، كاني عم باخذها من اول ما réaction de dissociation، فصارت ال K ال SO3 deux moins égale à Ka 2. وهيدي فيني طبقها tout de suite، يعني انا فيني اخذها en considération tout de suite هيدي ال relation. OK؟ يعني انا اذا عطيني diacide وعم يعمل هيدا ال diacide dissociation وعم بقول delta pKa تبعي اكبر من 2، يعني ال deuxième acidité je néglige، d'accord؟ فال A deux moins اللي هي la dibase de ce diacide بتكون égale à Ka2. مش بحاجة أعمل لها calcul، لأنه إذا بنفهم هيدا ال calcul حأوصل إنه أفهمها إنه ال A deux moins égale à Ka2، لأنه لغيت ال Y، فاعتبرت إنه H3O plus بتساوي HSO3 moins من أول réaction de dissociation، حيطلع عندي ال produit A deux moins هو égal à Ka2. OK؟ حأعمل نفس الشيء pour une base. بلا ما انطلق تكون ال solution تبعي هي H2A يعني diacide، أنا بدي انطلق من solution هي A2 moins dibase. Cette fameuse dibase إذا بحطها بالمي عندها deux basicités، يعني أنا عندي deux dissociations. فإذا A2 moins حتعطيني HA moins وعندي KB1، و HA moins حتعطيني H2A وعندي KB2. فإذا أخذت أول dissociation عندي C moins X، X و X. بما إنه إذا كانت ال delta pKb اللي عندي إياها هون أكبر من 2، فإذا أنا حألغي ال deuxième basicité. بلغي ال deuxième basicité شو يعني؟ صارت بال KB2 de ma deuxième réaction de dissociation بقيت ال HO moins هي ال HA moins بيساووا بعضهم، لأنه لغيتها لل deuxième basicité. فصارت ال H2A شو بتساوي؟ KB2. KB2. فإذا إذا أنا عم بنطلق من H2A وال delta pKa تبع ال diacide تبعي أكبر من 2، معنات ال deuxième acidité négligeable. آخر ال forme الثاني تبع ال H2A اللي جاي ورا اللي هو ال A2 moins بيساوي ال Ka2، لأنه منطلقة من acide. إذا منطلقة من base A2 moins عم بعمل dissociation، عم بحكي عن basicité، يعني ال dissociation تبعي هي en fonction de KB. فإذا بتصير ال H2A اللي هي ال forme suivante لل A2 moins égale à KB2. D'accord؟ فهمنا هيدي ال relation. فإذا أنا إذا عطيتكم بال exercice je considère une dibase A2 moins عندها KB1 KB2، quelle est la concentration de H2A dans le milieu؟ Tout de suite انتم لازم تعرفوها انه هي KB2. OK؟ واذا منطلقه من H2A بقول لكم اعطوني la valeur approximative. احنا بنقول approximative لانه نحن عم نلغي ال Y، عم نقول elle est négligeable. هي موجوده بس elle est négligeable، انا لغيتها. Donc je dis c'est une valeur approximative، يعني A2 moins c'est à peu près Ka2. OK؟ بنجاوب بهيدي الطريقه. يعني فيني في déjà نحن سائلينه بهيدا بالامتحان tel type de question. C'est bon, c'est clair? Oui. هلا ال Kb2 شو بتساوي؟ اذا انا اعطيتكم بال données، اعطيتكم ال Ka، ما اعطيتكم ال Kb. Kb2 قد ايه بتساوي؟ 14 moins Ka. هيديك ال pKa. OK، please انتبهي. ال pKb2 égale 14 moins pKa. بدك تقولي لي هلا هي pKa، بس ال pKb، انتبهتي شو قصدي؟ مش ال Kb، ال Kb هي 10 moins 14 على Ka. Oui. Tu as compris, demoiselle? Ok. Oui. OK. فاذا انا اذا عم باخذ H2A égale Kb2 وعطيتكم بال données Ka1 et Ka2، ال Kb2 شو بتساوي؟ 10 exon moins 14 على Ka1. على Ka1، excellent. 10 moins 14 على Ka1، لانه نحن بال diacide Ka1 fois Kb2 égale 10 moins 14 et Kb2 fois Ka1 égale 10 moins 14. D'accord? Mon blablabla, je l'ai réécrit, je vais zipper, c'est bon. دكتورة. Oui. بالنسبة لمثل PO4 3 moins و H3PO4، ما فينا نقول إنه PO4 3 moins بتساوي إنه H3PO4 fois HO moins exposant 3 على Kb1 fois Kb2 fois Kb3؟ صح، إذا أنت منطلق من PO4 3 moins، monsieur. يعني إذا أنا عطيتك بال exercice PO4 3 moins، OK؟ يعني ما عطيتك H3PO4، عطيتك PO4 3 moins، فال dissociation اللي بدنا ناخذهم هن en fonction de Kb، فبتصير ال formule تبع ال différentes bases اللي انا عندي اياهم هن en fonction de Kb. Si, c'est correct ce que tu dis. OK? Oui, docteur, merci. Je t'en prie. ذكرت exemple. OK. قبل اخر وحده عندي H3PO4 10 moins 1 molaire، وعم اقول هيدا ال triacide حطيته ب solution، جيبوا لي ال concentration de toutes les espèces. OK، اول شيء بدي اشوفه انه delta pKa لهذا ال acide اكبر من 2، اول اثنين مع بعضهم pKa 1 و pKa 2، فاذا il se comporte comme monoacide. لما نقول il se comporte comme monoacide، يعني انا ضمنا عم بلغي كل ال acidité الباقيين، يعني ال acidité 2 وال acidité 3 هن négligeables. Je considère juste la première acidité. Équation deuxième degré, x2 plus Ka1 x اللي هي 10 moins 2,1 moins Ka1 fois C لأول acidité اللي أنا عم بحكي عنه. بحط كل شيء بقيمته، بجيب ال x، بس جيب ال x، valeur de x، طلعت ساعتها ال concentration لل H3O plus ولل H2PO4 moins، وطلعت ال concentration لل H3PO4. وإذا مع ال H3O plus كمان فيني أجيب ال HO moins. شو بقي لي هلا espèces أنا بحاجة أجيب لهم ال concentration؟ شو هن ال espèces اللي هلا باقيين معي أنا لازم أجيب لهم ال concentration؟ HPO4 2 moins، PO4 3 moins. OK، منين بدي اجيبهم؟ HPO4 2 moins و PO4 3 moins، منين بدي اجيبهم هون الباقيين؟ deux؟ K2، K2، K3. K2، K3. ما انا معي ال H3O plus ومع ال H2PO4 moins، فصرت capable اني اجيب ال HPO4 2 moins. وبما انه ال HPO4 2 moins هي ال forme اللي بتطلع عندي بال deuxième degré de dissociation اللي وراء، يعني اول وحده، اول acidité هي اللي انا موجوده عندي عم باخذها en considération. اللي جاي وراها قلنا négligeable، اللي جاي tout de suite وراها ال produit اللي إلها هو بيساوي ال Ka2. Okay؟ نحن اخذنا H2A حولناها ل HA-، هيدي اول acidité. ثاني acidité اللي هي négligeable هي HA- لما حولتها ل A2-، طلعت معي ال produit لتاع ال deuxième dissociation ال A2- بتساوي Ka2. اذا عم باخذ polyacide H3PO4، H3PO4 لان اول acidité je la considère، الباقيين اللي جاي وراها tout de suite اللي هي ال deuxième acidité négligeable، هيدي ال produit اللي لها اللي هو ال HPO4 2- حيكون بيساوي Ka2. ليه هيك بدي يطلع معي؟ لانه لما عم بلغي انا ال deuxième acidité، يعني عم بلغي ال Y، يعني ضمنا عم اقول H3O plus هي على طول بتساوي H2PO4 moins. فاذا كنسلتهم من ال Ka2 اللي هي ال acidité ال suivante تبع هيدي اللي انا عم باخذها en considération، ال produit اللي لها ال HPO4 2- بتساوي Ka2. فهيدي كمان information انا فيني اخذها en considération وصير استخدمها لما بدي طلع concentration بال milieu la solution مثل هيدا، عم نحط polyacide بال milieu. Okay؟ بعد منها بس جيب HPO4 2-، صارت فيني احط هلا بال Ka3 H3O plus معي اياها وال PO4 3- معي، pardon، وال Ka3 معي اياها وال HPO4 2- معي اياها، صار فيني هلا اعمل calcul لل PO4 3-، وكون جبت la concentration de toutes les espèces dans le milieu. Okay؟ إذا أعطيتكم H4، إذا أعطيتكم H4 في CU10؟ أي طريقة؟ هيدي اللي عملناها هون. أيها مسيو تبع développement des formules، يعني قسم ال H3PO4 و PO4 قسمهم en fonction de H+. هيدي الطريقة يلي عملناها هون إنه اعتبرنا الباقيين négligeables، ليه ما اعتمدناها بال QCU10 لما كان معنا PO4 3-، ولا ما اعتبرنا الباقي dissociation كمان négligeables وعملنا هيك؟ هيديك ما كنت عم بعمل dissociation monsieur، كنت عم حط NaOH وعم حولها، عم بعمل réaction، بس ما عطيتك قديش حطيت لك NaOH لانت تعمل ال bilan وتعرف على اي étape توقف وتطلع ال concentration. اعطيتك quantité inconnue de NaOH، بس قلت لك انا حطيت assez NaOH لصار عندي pH égale une valeur numérique quelconque. ال contexte تبع السؤال ما كان نفس الشيء. هون عم بعطيك polyacide، diacide او triacide، وعم اقول لك عم بعمل لهم dissociation بالمي، ما عم بعمل réaction مع une base HO-. D'accord؟ C'est pas pareil. Okay. هلا هون اذا بدك تشتغل على هيدي ال méthode اللي عم اللي حكينا عنها، فيك تجيب ال pH تبع ال H3PO4. انا اعطيتك concentration 10 moins 1، donc tu cherches le pH، بس تجيب ال pH صار معك ال H plus، صار فيك تعمل ال méthode اللي انا حكيت عنها، بس هذيك صرنا برمه ما بدنا اياها. D'accord؟ C'est pas ça le but تبع هيدا، اكيد beaucoup plus rapide. Bon، عندي اثنين étapes بعد مش وحده. H2SO4، اعطيني H2SO4 واعطيني pKa وحده. ما اعطيني اول pKa لل H2SO4 لانه c'est un acide fort. اول acidité est très élevée، يعني انا مجرد ما احط H2SO4 بال solution، tout de suite ال H2SO4 حيتحول ل HSO4 moins. على طول لما يعطيني H2SO4 بيعطيني pKa وحده هي لل deuxième acidité. فاذا باخذ H2SO4 dans l'eau, il se dissocie complètement parce qu'il est fort en HSO4 moins et H3O plus. فاذا كل اللي كانوا H2SO4 عنديهم 10 moins 2، صارت ال concentration هن ذاتهم concentration HSO4 moins، H2O plus. فلما بدي احكي عن H2SO4 بالمي، je considère la deuxième acidité، لانه اول وحده elle est très élevée، très rapide، عم تعطيني tout de suite HSO4 moins. فاذا je prends la dissociation de la forme acide تبع ال HSO4 moins اللي بيعطيني SO4 2 moins plus H3O plus. كان عندي initialement 10 moins 2 moins X، donc je forme X، وبنتبه انه H3O plus كمان عندها quantité، لانه هي عندها concentration اجت من ال dissociation forte تبع ال H2SO4. فاذا ال H3O plus هي 10 moins 2 من اول acidité plus X، donc je parle de deuxième acidité. Donc j'obtiens هلا une relation deuxième, une équation du deuxième degré, x2 plus quelque chose égale à 0. بس جيب ال x هلا، ساعتها بطلع en valeur numérique، تطلع معي la concentration تبع ال SO4 2 moins اللي هي ذات ال x مع ال H3O plus هي 10 moins 2 plus x. فاذا H3O plus 10 moins 2، بحط ال x بقيمتها، تطلع معي ال valeur. HSO4 moins هي 10 moins 2 moins x، كمان j'élimine x، j'obtiens HSO4 moins. طلعت H3O plus en valeur numérique، طلع HO moins. شو بقي لي هلا espèce بال milieu؟ جبت SO4 2 moins و HSO4 moins، pardon، وجبت H3O plus وجبت HO moins. عندي شيء بعد بدي اجيب له concentration؟ خلصنا، لانه H2SO4 il se transforme complètement. D'accord. 10 moins 1 molaire، عندي 2 pKa، انا عم باخذ ال dibase S 2 moins، delta pKa اكبر من 2، فاذا mon S2 moins se comporte comme une monobase. Il se comporte comme une monobase، شو يعني؟ يعني انا je dois considérer بس اول basicité تبعه. ال S2 moins مع H2O بيعطيني HS moins، HO moins. هيدي عندي Kb1. فاذا فيني اذا عندي dibase qui se comporte comme une monobase كمان استخدم équation du deuxième degré، قول x2 plus kbx moins kbc بتساوي 0، وبطلع ال x or بكتبها قدامي: S2 moins هي 10 moins 1 moins x x x. وبنتبه انا بال données عندي Ka، بنتبه مثل ما مرق معنا من شوي، اذا عم جيب Kb1، Kb1 هي 10 moins 14 sur K2. إذا بحل l'équation du deuxième degré، j'obtiens la valeur de x. بس طلع ال x، يعني أنا عم طلع HO moins وعم طلع HS moins وعم طلع la concentration تبع ال S2 moins. صارت calcul numérique. هلا إذا بدي طلع ال concentration لل H2S، قد ايه بتساوي ال H2S؟ Kb2. Kb2 يعني 10 moins 14 sur Ka. وهيك بنكون خلصنا ال acides bases، cours et exercice. واخيرا عرفنا. هيدا اكبر درس، بس هيدا بس تصيروا شاطرين فيه بال calcul وبال بال compréhension des béchers وشو بيصير عندي كيف بنقل من étape ل étape، اللي حنيجي عليه بعدين حيكون كتير simple بالنسبة لكم. OK، فهلا فينا نعمل لي خلص ال cours. هلا انا je réexplique انه كمان j'élimine nanani nanana، بس انتو y a pas besoin expliquer، بنشوفها tout de suite. انه ال H2S هي Kb2 وال Kb2 هي 10 moins 14 sur Ka. Oui. إذا عملنا delta pK، delta pKb طلعت plus petit que 2، بنتجاهل؟ ما بعطيك اياها، لانه plus petit que 2 يعني عم تصير اثنين dissociation، يعني عندك X و Y، يعني ما فيك تلغي الثاني قدام الاولانيه. يعني حيصير في عندك C moins X تعطيكي X و X، يرجع تاني réaction X moins Y تعطيكي X و X plus Y، وال Y ما فيك تشيليها. OK، يعني انا ما راح اعطيك اياها هيدي ل plus tard. OK. Oui. اذا اعطيتكم H4A وعندي Ka أكبر من 100 مرة أو delta pKa أكبر من 2، pKa يعني لل pKa 1، ال pKa 2، أول اثنين acidité أكبر من 2، بدي منكم تعطوني H2A 2 moins قد ايه بتساوي؟ شو هي ال H2A 2 moins؟ نحن قلنا ال H4 بالمي بيعطيني H3A moins، هيدي أول acidité، و H3A moins كمان بالمي بيعطيني H2A 2 moins، ما هيك؟ Ka 3. شو ال remarque اللي مرقتها من شوي؟ قلت إذا ال deuxième acidité négligeable، هول ال produits بيساووا بعضهم، وهودي ال produits هن متواجدين بتاني réaction، بالتاني acidité. فإذا le fameux produit de la deuxième acidité بيكون شو بيساوي؟ Ka2. Ka. فهمناها؟ فإذا إذا عندي peu importe ال polyacide H4A عم يعطيني H3A moins، قلنا هذا بيعطيني X ب X. Deuxième acidité، acidité négligeable، très faible. فإذا ال H3A moins اللي بده يدخل بال deuxième acidité هيعطيني produit H2A 2 moins. هيدا ال Ka2، هيدا ال H2A 2 moins بيساوي Ka2. ليه؟ لأنه قلنا Ka2 هي H2A 2 moins ضرب H plus على H3A moins. H plus و H3A moins هن بيساووا بعضهم من أول réaction. بما انه ال deuxième acidité négligeable، فقلنا هودي بضلهم بيساووا بعضهم، بيطيروا بعضهم، ف H2A 2 moins بتساوي Ka2. فعطول ما يكون عندي polyacide، نحن حنعطيكم ال acidité بتكون deuxième faible، ال produit تبع ال deuxième acidité يعني ال H2A 2 moins بيساوي Ka2. OK، وضحت هيدي الفكرة؟ بس ما تردوا يعني oui ou non. Je suppose que oui. Oui. Oui, oui. إذا أعطيتكم A4 moins، A4 moins حيعطيني HA 3 moins plus HO moins، يعني X ب X. ال HA 3 moins à son tour حيعطيني H2A 2 moins plus HO moins. بهيدي ال deuxième réaction عندي ال Kb2، ال Kb2 اللي هي H2A 2 moins ضارب HO moins، يعني هذا ال produit اللي طلع معي قسمة HA 3 moins. بما انه عم اقول ال deuxième basicité négligeable، H2A 2 moins égale Kb2. فاذا HO moins égale HA 3 moins، هن ال produit تبع اول réaction. واللي حيطلعوا هون استخدمته هون ampholyte، حولته بال état basique وعملت له dissociation. وهيدا ال HO-. بما انه الثاني faible، يعني H ال Y négligeable قدام X، يعني HA- بتطير HA3-، فاذا le produit اللي هو H2A2- بتساوي KB2. عرفتوا هيدي ال relation وضحت؟ لو عندي H5 H6، je m'en fiche، حكيت عن اول acidité او عن اول basicité، ال produit اللي وراها اللي بيطلع من ثاني acidité او من ثاني basicité، ال produit قصدي هيدا، يعني ال produit تبع ال acide اللي عم بحكي عنه او ال base اللي عم بحكي عنه، مش ال HO-. هيدا بيساوي KB2 بال K تبع ال base وبيساوي Ka2 بال K تبع ال acide. OK؟ OK دكتور. وإذا سألتينا عن H3A-؟ ايه، ال H3A-، يعني هونيك صرت بدك تعملي معك ال Ka، معك ال H2A2- ومعك ال HO-، بتطلعيها من ال Ka. من ال Ka3 أو إنه KB3. OK. Oui. OK، هلا بس صرنا نعرف هيدي الفكره. المسيو بضل يسالني ليه ما بعمل négligeable وبعمل négligeable وبعمل quelque chose. فيني اعمل، OK، بهيدا ال exercice، بس اذا انا محددت لك ال pH، انت مضطر تشتغل. انا ما عم بعمل dissociation، عم بعمل réaction. Il faut utiliser la conservation de la matière. OK، هلا انا je vais vous souhaiter de bonnes vacances. انا حطيته، كنت هيدا ال cours او هيدا ال PDF حطيته على ال Teams، هلا رجعت شلته لانه بدي زيد هودي عليهم هلا بشكل مرتب، وبدي زيد عليهم ال Ka اذا عندي base relation مع ال KB1، KB2، KB3. OK، وبرجع بنزل لكم اياه. Donc je vous souhaite bonnes vacances. ارتاحوا كثير وادرسوا شوي لانه لازم ندرس، OK، بس ارتاحوا اكثر لانه انتم بحاجه هلا تعملوا repos لترجعوا تكفوا، لانه هلا ما بقى في كثير vacances وبعدنا مستمرين وما شاء الله علينا مطولين. فاذا ارتاحوا لل maximum، اعملوا meditation اذا بدكم، ظهروا على ال nature شوي، تمشوا، اعملوا sport، اعملوا اشياء positive، بس ما تعملوا corona positive، attention. وانا ححاول ابعث لكم un petit quiz عن ال tampon وال titrage polyacide، OK، عن هود الاشياء اللي شفناهم. واذا عندكم questions، vous pouvez me les envoyer. هلا peut-être je réponds pas tout de suite، بس اكيد je réponds بس يكون معي وقت. Dès que j'ouvre l'ordinateur، je vais répondre. OK، يلا bye bye، à bientôt. Bye، bonnes vacances. Bye bye. Bye دكتور. عاد عليكم جميعا، ان شاء الله عيد فصح مجيد للجميع. Merci docteur. Merci. Mangez pas trop de chocolat, c'est pas bon, ça fait aussi des caries. Hein? Le bonbon fait des caries. Ah, mais le chocolat aussi. Hein?